son ta langlo jalo ma koson jalo? Langlo la 5 kilo ton bina le. Kardom Karbi Anglong, ya neli non inut achapri an theklong, chapri ne ni bane, kopilo ne chini. Lasi, non arju pina amen bang. Hapan, hapan, hapan. Hapan, hapan, hapan. Lapen side bang chesnang yo, amen dan. Nangli men chethan ikji ma yo, ne viewer atum aphan. Neli men Sarjak Teron. Alangli men Sarjak Teron to, pam het pen stand paklang thek usi chitin ne kosonsi chitin ne alangli bang highway alongsi stand paklang re thilo ji we chichi ne pinsi. Nang lahai akam choklem joilo. Therak ma therak ke? Lahai therak re lapen phere ta phere re. Bang langplot jalo bo, police an ta langplot jalo ma koson jalo? Langplot la 5 kilo ton bina le. गजब बेइज्जती है। Alangli 5 kilo ton pusi chipu yo. Churek lo alangliphan. 5 kilo ton pu. Ene ke ladak 4 kilo pina ke ante. 4 kilo mane ne hem pen hailo elo hala dak an velo yo, ladak ke 4 kilo border mati, lale ke parlo te pura netum ne area lo mati, lasi dak bai phere si phere relo jalo. Lalo 5 kilo ton to. Cholo. Alangli bang chapri ne ni ba ne non arju pon ik nang. Nangli chapri ma ni ba lo? अभी मजा आएगा ना भिड़। Alo. Ni ba bang ne ke. Alangli ni ba bang tho. Chapri ke kali tho ni ba. Nang girlfriend do ma ave? Ave. Son ni ba pina lo nang, nang girlfriend avedet ke chethan ik tha. Nang rit pina ne chingki ko. Nang rit pina ne chingki ko. Ne ke ri thekdet pon ik arloso aling tare pinso pina ke. Kali nangtum along mane single dolang ke thanlo ne ta single lang ko. Alangli single lang tho, ni ba, Sarjak Teron alangliphan inut dak do pu asonte, mane do pute alangliphan ukurjang tame arloso tame ni bison ri pilok ang. Chuning ri arloso aphan ta, anu, amani ba aning ke-oilok tho, pi apotlo, mane arloso aning nangdokdedet tigan ma koson jalo ene ke. Koson ga ne, mane aning nangdok hoi pa piano te aning nangdokdedet ri tik pi apot ne chini me jalo ne methang mata. Alangli yo aning chepoilok lo lasi. Wan, ako pado thubom ang, paklang pon thubom pon, neli men Thekcheng Tokbi, cameraman, chini ada.